Dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, kebetulan banget lu datang, Mis. Kenapa ini? Begini, kalau gua kan orangnya rada-rada aneh. Tiap hari pengen ngomelin orang aja. Jadi kalau gua sehari kagak ngomel, gua sakit. Makanya pas Fatul datang, lu gua omelin. Bentar gua bagi duit, ya. Ya. Ya begini, Mis. Kalau jadi orang jangan pemarah. Salah sedikit naik darah. Kalau kita jadi pemarah, temen jauh sedikit susah. Nah, paham? Paham. Ya. Lebih baik jadi peramah. Teman berada di mana-mana. Ya. Kalau kita jadi peramah, temen banyak, rezeki murah. Ya, Ya. Paham nggak? paham, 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 paham. Ini, Mis. Jadinya banyak untungnya jadi peramah. Temen berada di mana-mana. Ya. Oh iya. Jadi banyak ruginya jadi pemarah. Musuh berada di mana-mana. Oh iya. Oh iya ya aja lo. Lu paham kagak? Paham, paham. Nah, bagus. Kalau lu paham, sesuai dengan janji gua mah janji nggak pernah bohong. Nggak kayak orang-orang bohong mulu. Apa yang gua janjiin, gua tepatin. Tadi janji apa gua? Ngasih duit. Mau kasih duit? Gua kasih. Nih. Tuh. Gua kasih duit lu. Enak. Gua omelin dong dapat duit lu. Sering-seringnya kemarin. Bisa kaya lu. Nih, Boleh juga ya kalau tiap hari begini kita nggak usah kerja. Jalan aja kagak mau salaman sama gua. Ya, makasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. It's the motherfucking D-O Double G. Snoop Dogg. You know I'm.